Paysage. Au pays de mon père, on voit des bois sans nombre. Là, des loups font parfois luire leurs yeux dans l'ombre, et la myrtille est noire au pied du chêne vert. Noire de profondeur, sur l'étang découvert, sous la bise soufflant balsamiquement dur, l'eau saute à petits flots, minéralement purs. Les villages de pierres ardoisières aux toits bleus ont leur pacage et leur labourage autour d'eux. Du bétail non pareil s'y fait des chairs friandes, sauvagement un peu parmi les hautes viandes. Et l'habitant, grâce à la foi sauve, est heureux. Au pays de ma mère est un sol plantureux, où l'homme, doux et fort, vit prince de la plaine, de patients travaux pour qu'elle moisson pleine, avec rares des bouquets d'arbres et de l'eau. L'industrie a sali par place ce tableau de paix patriarcale et de campagne dense, et compromis jusqu'à des points cette abondance, mais l'ensemble est resté, somme toute, très bien. Le peuple est froid et chaud, non sans un fond chrétien. Belle, très au-dessus de toute la contrée, se dresse éperdument la tour démesurée d'un gothique beffroi sur le ciel balancé, attestant les devoirs et les droits du passé. Et tout en haut de lui, le grand lion de Flandre hurle en cri d'or dans l'heure moderne. Osez les prendre. Le pays de mon rêve est un site charmant, qui tient des deux aspects décrits précédemment. Quelque âpreté se mêle aux saveurs géorgiques. L'amour et le loisir même sont énergiques, calmes, équilibrés sur l'ordre et le devoir. La Vierge en général s'abstient du nonchaloir, dangereux aux vertus, et l'amant qui la presse, accoutume avant tout d'éviter la paresse, où le vice puisa ses larmes en tout temps. Si bien qu'en mon pays tous les cœurs sont contents, sont, ou plutôt étaient. Au cœur ou dans la tête, la tempête est venue. Est-ce bien la tempête? En tout cas, il y eut de la grêle et du feu, et la misère est comme un abandon de Dieu. La mortalité fut sur les mers taries, les troupeaux rebutés par l'herbe des prairies, et les jeunes sont morts après avoir langui d'un sort qu'on croyait parti doux. Jeté par qui? Dans les champs ravagés, la terre diluée, comme une pire mer flotte en une buée. Des arbres détrempés, les oiseaux sont partis, laissant lorgner des squelettes de petits. D'amour, de fiancés, d'union des ménages, il n'est plus question de mes tristes parages. Mais la croix des clochers doucement, toujours lui. Dans les cages, plus d'une cloche encore bruit. Et, béni signal d'espérance et de refuge, l'arc-en-ciel apparaît comme après le déluge.